Одан оҙаҡ йәшәүҙең сере нимәлә? Ғинуар айында ғына Баймаҡ районында 8 кеше үҙенең 90 йәшлек юбилейын билдәләйәсәк. Шуларҙың береһе хеҙмәт ветераны Хәсән Иҫәндәүләтовтың ғүмер байрамында беҙҙең хәбәрселәр ҙә ҡатнашты. Хоҙай унан ғүмерҙе лә, һаулыҡты ла йәлләмәгән. Ә бит 90 йәшендә лә гәзитте күҙлекһеҙ уҡыған Хәсән Иҫәндәүләтовтың тормошо балда майҙан тормаған. Ул ауыр рудник эшендә 40 йылдан ашыу эшләп хаҡлы ялға сыҡҡан. Унан һуң да эшсе көстәр талап ителгәс, йәштәрҙең остазы булараҡ үҙ хеҙмәтен дауам иткән. Балдарыма рәхмәт. Бөтәһе ҡарайлар, тәрбиәләйҙәр. Бына йәйген Ҡаҙағстанда 3 ай булып ҡайттым. Хәсән ағай слесарь булып эшләренә, шунан тирмәнсе булып китте. Аҙаҡтан инде пенсия сыҡҡанса тирмәндә эшләне. Һәр ваҡыт һәйбәт эшләне, честно эшләне. Нидән почетный грамоталардан, медалдәрҙән ҡалманы. Юбиляр тормош иптәше менән 62 йыл татыу ғүмер итеп 4 бала тәрбиәләп үҫтерә. Бүгөн инде уның балалары илебеҙҙең төрлө ҡитғаларында, Төркиә, Ҡаҙағстан, Мәскәү тарафтарында йәшәй. Ул бәхетле ҡартлыҡ мәлдәрендә кисерә. 8 ейән-ейәнсәре һәм бүлә-бүләселәренә терәк таяныс булып йәшәй. Беҙ атайыбыҙҙы ошо йәшкә еткәндә ҡыуанабыҙ, 90 йәшкә еткәндә беҙгә иҫәнлек, һаулыҡ, тағы ла ғүмер теләйбеҙ бит инде. Беҙгә 4 бала ғүмер бирҙе. Ошо көндәрҙә 90 йәшен тултырған аҡһаҡалға ил президенты Владимир Путиндың тәбрик хатын да тапшырҙылар. Хәсән Иҫәндәүләтовтың оҙон-оҙаҡ йәшәүенең сере олатай үҙе әйтмешләй һәр нәмәлә сама белеү. Ул ашап эсеүҙә лә, кеше менән мөғәмәлә итеүҙә лә, тормоштан да артыҡ күпте талап итмәй үҙ яйыңса йәшәү. Шул ваҡытта бәлки 100-гә лә етергә мөмкиндер.